пултӑр хисеплӗ телеграфҫӑсем, пирӗн килес. Уҫӑ эфирта ирхи тӗпел. Пирӗн патра вара питӗ чаплӑ, хаклӑ хӑна. Унӑн хисеплӗ ячӗсене каласа тухас пулсан, ҫур сехет те кирлӗ пуль, анчах хӑш-пӗрисене асӑнам. Вӑл пирӗн Борис Николаевич Яклашкин, Чӑваш патшалӑх академи симфони капеллин тӗп дирижерӗ, илемлӗх ертӳҫи, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ, Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинӗ тата ытти те тата ытти те сирӗн умра ҫак самантра ларакан Борис Николаевич Еклашкин. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑванӑмӑрсем. Борис Николаевич, мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗр пирӗн телеграфҫӑсем валли? Пирӗн коллективра симфони оркестрӗ пур. Ҫавӑн пекех тата хор. Вот кӑҫал пирӗн хор коллективӗ хӑйӗн юбилейне, сумлӑ юбилейне палӑртма тӑрӑшать. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ыйту. Пирӗн хора йӗркелесене янӑ, янӑ, янӑ ятпа кӑҫан миҫе ҫула ҫитрӗ-ши пирӗн хор кӑҫал? Хора йӗркелесе янӑранпа миҫе ҫул ҫитрӗ-ши? Ҫапла. Юрать, ҫав таранччен кӑткӑсах та мар ыйтӑвӗ. Парне мӗнле пулӗ-ши? Парне пулать ҫапла, тӑванӑмӑрсем. Пирӗн ноябрь уйӑхӗнче пирӗн концерт пулать Шупашкарти музыка училищинче. Ҫавӑнпа та ҫав концерта пымашкӑн тӳлевсӗр йыхрав хучӗ пулма пултарать. Пӗр ҫын валли, икӗ ҫын валли? Икӗ ҫын валли. Тавтапуҫ. Ыйтӑвне астӑватӑр пулӗ, хисеплӗ телеграфҫӑсем. Хурав кӗтетпӗр сиртен, тӗрӗс хуравпа пуринчен малтан шӑнкӑравласа ҫитме тӑрӑшӑр. Парне мӗнле иккенне хӑвӑрах куртӑр. Йыхрав хучӗ концерта, симфони концертне пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинче пулӗ. Калаҫу вӗҫленичченех алӑ 729 56. Халь тин ҫеҫ каларӑр ӗнтӗ ыйтура сирӗн симфони оркестрӗ пур тата хор. Вӗсене ӗнтӗ пӗрлештерсе ӗнтӗ капелла йӗркеленӗ. Ҫав нумай пулмасть эсир аллӑмӗш сезона уҫрӑр та хӑҫан пуҫланса кайса мӗнле пулса иртнӗ-ши ҫав пуҫару? Мӗнле йӗркеленсе кайнӑ пирӗн республикӑра капелла? Каламалла ӗнтӗ, аса илмелле 1967 ҫула тата Тӗп дирижерне, пирӗн хора йӗркелесе яракан дирижера Алексей Гаврилович Орлов шуҫӑма, ҫавӑн пекех баянпа хистесе пыратчӗ питӗ чӑваш халӑх артисчӗ Миша Михайлов тепӗр, вот пирӗн питӗ лайӑх юлташ. Вот ҫав ҫултан пуҫланса карӗ ӗнтӗ пирӗн хор хора йӗркелесе ярасси, вӑл пулчӗ унӑн ячӗ ӗнтӗ телевиденипе радиовещани хорӗ тепӗр ӗнтӗ ӑна. Вот. Ҫавӑнпа та кӑҫал ӗнтӗ вунҫиччӗмӗш ҫул ҫав тапхӑрлӑ япала тетпӗр ӗнтӗ пирӗн коллектив хорӗшӗн. Ыйтура ыйту пулчӗ вӑл ҫавӑн пек ыйту. Ҫавӑн пекех ҫак хорта ӗҫленӗ вӑхӑтра эп унта хора ӗҫлеме килтӗм малтан хормейстер пулса ӗҫлерӗм. 77 ҫултанпа. Вара 1986 ҫулта дирижерӑн илемлӗх ертӳҫи тата аслӑ дирижерӗ пултӑм. Вот ҫав ҫакна шутласа илсен те кӑҫал кӑҫалхи ҫулпа ӗнтӗ вӑл пулать 40 ҫул ҫак коллективра ӗҫлетӗм ӗнтӗ. 40 ҫул сахал мар. Борис Николаевич телекуравҫӑсене каласа хӑварасшӑн эпӗ. Нумай пулмасть 70 ҫул тултарчӗ пирӗн Борис Николаевич. Саламлатпӑр ӑна пурте пӗрле. 70 ҫул, 67-мӗш ҫулта апла эсир пулнӑ 20 ҫулта. Ун чухне ӑҫта вӗреннӗ ӗнтӗ эсир? Ну, чи малтанах каламалла ӗнтӗ, хальхи пек астӑвап ӗнтӗ Канашри педагогика училищине, музыка отделенине. Ҫавӑн пекех кайран ӗнтӗ вӗренӳ енӗпе пырас пулсассӑн вӑл пирӗн музыка факультечӗ, Чӑваш патшалӑх пединститут пулнӑ ҫав вӑхӑтра Яковлев Иван Яковлевич ячӗпе хисепленекен. Ун хыҫҫӑн каламалла ӗнтӗ Чулхулари консерватори, Глинка ячӗпе хисепленекен консерватори. Тепӗр консерватори вара вӑл Хусанти консерватори, Назиб Гаязович Жиганов ячӗпе хисепленекен консерватори. Вот ҫакӑн пек ман вӗренӳ ҫулӗ пулчӗ ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах каламалла ӗнтӗ мана пӗрмаях хумхантаратчӗ пӗр япала. Мӗншӗн-ха эпир хамӑр кӳршӗсенчен Тутар Республикинчен, Пӗртик имше, имше, имшерскер те пӗр калаҫҫӗ. Вот. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен симфони оркестрӗ пур, вӗсен консерватори пур тетчӗ пӗрмай ман шухӑшра ҫав япала пурччӗ. А пирӗн мӗншӗн-ха ҫак Чӑваш Республикинче симфони оркестрӗ ҫук-ха тесе шутлаттӑм эпӗ. Вот ҫав шухӑшпа мана пӗрмаях вӑл хумхантарнӑ. И чӑннипех те ҫав шухӑша вара, ҫав шухӑш пирӗн ман ӗмӗт, ӗмӗтленнӗ япала вӑл икӗ пӗтӗмпе ҫулта пулчӗ. Вара эпир ҫак хамӑр коллективра хорпа пӗрле ӗнтӗ симфони оркестрӗ йӗркелесе ятӑмӑр. Тавтапуҫ пире пулӑшнӑшӑн, пирӗн республикӑна ертсе пыракансене, правительствӑна, пирӗн культура министерствине. Борис Николаевич, калаҫӑва татсах телекуравҫӑсене итлесе пӑхар-ха. Эпир уҫӑ эфирта-ҫке-ха. Вӗсем пирӗнпе пӗрле пуласшӑн. Тен, тӗрӗс хурав парасшӑн, тен, ыйту пирӗн хӑнана. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Итлетпӗр сире, калаҫӑр тӑрхашшӑн. Хурав. Тӑрхашшӑн. 70 ҫул тесе ответ парасшӑн. Ыйтӑвӗ мӗнлеччӗ? Тепӗр хут калар-ха, Борис Николаевич. Ман ыйту пулнӑ, кӑҫал пирӗн хор коллективӗ хӑйӗн юбилейне ирттерме тӑрӑшать. Ҫав пирӗн хор кӑҫал миҫе ҫулта ҫула ҫитрӗ-ши тетпӗр Тата ӗнтӗ. кам йӗркелесе янӑ ӑна? Кам йӗркелесе янӑ чи малтанах? Калӑн. Ой. 70 ҫул тӗрӗсех вара, Борис Николаевич? 70 ҫул мар, тӑвансем. Тӳрех хуравне калар мар. Шел пулин те, Борис Николаевич йышӑнаймасть хурава, малалла кӗтетпӗр. Вара эпир кӗтнӗ май малалла калаҫӑпӑр, Борис Николаевич. Тавтапуҫ. Аристарх Гаврилович Орлов шуҫӑм ман шутӑмпа 67-мӗш ҫулта ҫак ушкӑна ахальтен мар чӑмӑртанӑ. Ун чи пысӑк тӗллевӗ тем тесен те чӑваш халӑхӗн музыка ӳнерне аталантарасси пулнӑ. Ҫавӑн пек. Чӑннипех те ҫавӑн пек. Хальхи пек астӑватӑп. Астӑватӑп ун чухне ҫав музыка факультетӗнче вӗренеттӗмччӗ. Ман пӗрмаях ҫакӑнтан ҫав хора килесси мана, мана туртӑм пулчӗ. Кунта килеттӗм, ҫак вара репетицине килеттӗм те, вара питӗ лайӑх маншӑн вӑл пулчӗ. Калатпӑр ӗнтӗ, питӗ сумлӑ япала. Репетицине ирттернӗ вӑхӑтра нумай шухӑшсем пуҫа кӗретчӗҫ. Вот ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех вара Аристарх Гаврилович Орлов хыҫҫӑн вара ман педагог, дирижирӗнпе вӗрентекен педагог училищӗра та, музыка факультетӗнче Петр Григорьевич Федоров пӗрле лайӑх ӗҫлерӗмӗр. Вот чӑннипех те ҫав самантсене ман, манса каяс шухӑш пӗртте ҫуккӑ. Манса кайма та вӗсене май ҫуккӑ. Мӗнле вӗсем ман чӗрере, ман шухӑшра, ман туйӑмра вӗсем хистенӗ хӑварнӑ йӗр калатпӑр ӗнтӗ, ман пӗрмай хамӑн, хамӑн туйӑмра тӑрать. Ҫавӑн пек. Вӗсене ҫавӑн пекех ман питӗ тав сӑмахӗ калас килет ҫавӑншӑн. Эсир иккен вӗренме юратнӑ ҫын ҫамрӑкранах сӑнанӑ, пӑхнӑ, ку мана пурнӑҫра кирлӗ пулма пултарать иккен-ха тенӗ. Ҫапла тӗрӗс. Ун чухнех. Ҫапла тӗрӗс. Вот тата питӗ ҫав пек тӗслӗх. Ҫав Хусан консерваторине вӗренме кайсассӑн оперӑпа симфони оркестрӗсене хатӗрлекен кафедрӑра ун чухне ҫав Хусанти консерваторинче ӗҫлетчӗ тата вӑл Тутар Республикин симфони оркестрне ертсе пынӑ. Ҫавӑн пекех вӑл 30 ҫул ӗҫленӗ дирижер пулса Раҫҫейӗн пысӑк театрӗнче, Большой театр тепринче. Вӑл пулнӑ Фуат Шакич Мансуров. Ҫавна, ҫавӑнпа ниме вӗренме пырсассӑн пӗрремӗш ыйту пулчӗ. Борис, ты на каком инструменте играешь симфонического оркестра? Я сказал, на трубе и также играл на кларнете. Да, это очень хорошо, потому что он говорил, Ҫамбе калатчӗ если енчен те дирижер, симфони оркестрӗн дирижерӗ музыка инструменчӗсемпе каламасассӑн, унта ӑна вырӑн кирлӗ мар тетчӗ вӑл ҫавӑн пек калатчӗ Мансуров. Унран усси пулмасть. Унти усси пулмасть. А мӗншӗн ҫавна аса илтӗм ӗнтӗ? Хӑй вӑхӑтӗнче ҫав училищӗра, педагогика училищинче вӗреннӗ вӑхӑтра музыка енӗнче Александр Иванович Ломакин пурччӗ. Хальхи пек питӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Он мана калатчӗ. Вӑл вырӑс пулса та ҫӗмӗ калатчӗ. Морис, учись играть на трубе и на кларнете. Тебе это в жизни пригодится. И вот паянхи кун пекех тав сӑмах каласшӑн Александр Иванович Ломакина, ҫавӑн пек мана тӗрӗс ҫул ҫине кӑтартнӑшӑн, тӗрӗс ҫула кӑтартнӑшӑн. Чӑннипех вӑл ман пурнӑҫра вӑл кирлӗ пулчӗ. Борис Николаевич, телекуравҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Ҫапла. Итлесе пӑхар-ха тепӗр шӑнкӑрав. Алло, итлетпӗр сире. Калаҫӑр тӑрхашшӑн хӑюллӑрах. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Ырӑ кун пултӑр, Марина. Ырӑ кун пултӑр. Питӗ кая юлса хӑрмланса килет. Парашӑн. Тархашӑн итлетпӗр. Пӗрремӗш кун это, утмӑл пинте тӑхӑрҫу утмӑл ҫиччӗмӗш ҫулта сентябрь уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Тӗрӗс. Ку, ку хурава Ҫиччӗмӗш ноябрьте пӗрремӗш концерт панӑ. Тӗрӗс. Орлов Шуҫӑм дирижерӗ пулнӑ. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Пирӗн хурав тӗп-тӗрӗс пек туйӑнать. Борис Николаевичӑн сӑнӗнченех куратӑп. Питӗ тӗрӗс. Йӑлтах тӗрӗс тет. Нумай итлесе тӑраймастпӑр, каҫарӑр-хашӑн. Йышӑнатпӑр сирӗн хуравра. Ахрӑмланса килет. Кун пек эпир ҫур сехет те итлесе ларма пултаратпӑр. Эфир вӑхӑчӗ ҫавтранччен хаклӑ. Ӑнлантӑмӑр. Парне ҫак телекуравҫа пулать ӗнтӗ. Ҫапла ведь, Борис Николаевич? Тӗрӗс, тӗрӗс, тӗрӗс. Килӗшетӗп. Телефон номерне хӑварасса шанатпӑр, саламлатпӑр. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта парнере килсе илӗр тархасшӑн. Енчен те маларахри кӑларӑмсенче ҫӗнтерӳҫӗсем кам та кам килсе илмен, хальччен те парнесене сирӗн парнерсем кӗтеҫҫӗ. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫуртра. Ан именӗр, килсе илӗр. Эсир ҫӗнтерӳҫӗсем. Ҫапла. Борис Николаевич, симфони капелли аллӑмӗш сезонне уҫнӑ чухне эпир пытӑмӑр, ӳкертӗмӗр. Ҫав сюжета манӑн халь телеграфҫӑсемпе пӗрле пӑхса илес кӑмӑлӑм пур та. Ирӗк паратӑр-и? Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Пӗрле пӑхар-и? Пӗрле пӑхатпӑр, тавтапуҫ. Тархасшӑн. Раҫҫей тата чӑваш халӑх артисчӗ, капеллӑн илемлӗх ертӳҫи Марис Яклашкин тӗп дирижер аллине асамлӑн сулса ярсан сывлӑш хӑй кӗвӗленсе янрассӑн туйӑнса каять. Ҫитӗнӳсемпе лӑпланса ларма пӗлмен ертӳҫӗ аллӑмӗш сезона Бахӑн «Высокая месса си минор. Господи помилуй» хайлавӗпе уҫрӗ. Вӑл 40 ҫул сцена ҫинче, анчах кашнинче пирвайхи хут тухнӑн пӑлханать-мӗн. Кашни кун вӑл пирӗн дирижерсем валли, артистсем валли вӑл ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ каламалла туйӑм. Ӑна вит-ха малтан шухӑшламалла, ӑна ҫавӑрса илмелле тенӗ пек. Вара хӑвӑн кӑмӑлтан тухакан шухӑшсене артистсене ҫитермелле. Вӑл ҫӑмӑл япала мар, артистсене ҫитерме пулать, анчах та артистсем ҫав ман туйӑма хам патне ҫитересси тата тепӗр ыйту пулса тухать. Филармони ҫуртне юсама пуҫланӑран концерт Федор Павлов ячӗллӗ музыка училищин сцени ҫинче пырать. Саламлама килнӗ культура министрӗ юсав икӗ ҫулта вӗҫленессе шантарчӗ. Иккӗмӗш хайлав Мендельсонӑн «Шотландская виҫҫӗмӗш симфония». Дирижерӗ Пӗтӗм Раҫҫейри конкурссен лауреачӗ Наталья Еклашкина. Ку кӗвӗпе куракансем 40 минут ытла киленчӗҫ. Мана халь иккӗмӗш пайӗнче кӗтетӗп, чтобы вырӑс тата чӑваш композиторӗсен музыкине пулать пуль тесе шутлап. Халь нимӗҫ композиторӗсен пулчӗ музыки. Халь мана вырӑс композиторӗсен, калӑпӑр, Свиридовӑн, унта ытти композиторсен музыкисем юратать, кӑмӑла каяҫҫӗ. Чӑваш композиторӗсен музыкисене Федор Павловӑн, вот калӑпӑр, ҫак халь музыка училищинче пӗр Федор Павловӑн симфони музыкисене сӑрнайпа палнай тахҫанах илтмен. Концертӑн иккӗмӗш пайӗнче чӑнах та вырӑс композиторӗсен хайлавӗсем янӑрарӗҫ. Куракансем уйрӑмах чӑваш мусӑкҫин Андрей Галкинӑн фортепианопа оркестр валли ҫырнӑ симфони фантазине тӑвӑллӑн алӑ ҫупса йышӑнчӗҫ. Композитора хапӑлласа сцена ҫине тухма ыйтрӗҫ. 50 ҫул каялла чӑваш кӗвӗ-ҫеммине халӑх хушшинче сарас тӗллевпе йӗркеленнӗ ушкӑн малашне те ҫак тӗп йӗре тытса пырасшӑн. Эпир Муркаш районӗнчен, Хорнуй ялӗнчен килетпӗр. Ӑшӑ кӑмӑлпа пирӗн вӗсене питӗ курас килет, итлес килет, хӑйсене пӑхма питӗ кӑмӑллӑ. Конечно, кайнӑ хыҫҫӑн тем, тем чухлӗ вӑхӑт эпир ҫавӑн пек хӑпартлануллӑ туйӑмпа пурӑнатпӑр. Пурнӑҫ ҫине урӑхла пӑхма хӑнӑхтараҫҫӗ пуль тесе те шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫын вӑл мӗн чухлӗ аталанса пырать, ҫавӑн чухлӗ ун кӑмӑлӗ те улшӑнать, лайӑх еннелле улшӑнать. Эп ӑна сисетӗп. Ҫӗнӗ сезонта эпир чӑваш композиторӗсен хайлавӗсене хамӑр хисеплӗ вырӑна хурасшӑн. Чӑннипех те эпир питӗ туслӑ ҫак композиторсемпе, талантлӑ композиторсемпе Юрий Григорьевпа, Андрей Галкинпа, Коля Казаковпа, Лолита Чекушкина, Лариса Беренкова тата ыттисем те чӑннипех те вӗсем пире савӑнтараҫҫӗ хӑйсен хайлавӗсемпе. Эпир ӑна пурнӑҫа кӗртесшӗн. Аслӑ Мусоргский халалне мала хурса аталанатпӑр. Ялан ҫӗнӗ ҫырансем енне, тет ертӳҫӗ. Ку сезонта капелла куракана ҫавӑн пекех Бетховенӑн мӗнпур симфонине итлеттерме шантарать. Унсӑр пуҫне, паллах, ытти классиксен тӗп хайлавӗсем те репертуарта пулӗҫ. Ҫитес уйӑхрах Бетховенӑн иккӗмӗш симфонине килсе итлеме май пулӗ. Морис Николаевичӑн ҫамрӑкла хавхаланӑвӗ артистсене куҫать. Вӗсен ертӳҫи ҫитмӗлте кӑна-ха. Нимӗҫсен дирижерӗ Рихард Штраус ҫавӑн пек каланӑ. Чӑннипех те дирижер пулас тесессӗн тенӗ вӑл, 70 ҫула ҫитмелле. Ҫав 70 ҫул хыҫҫӑн кӑна дирижер пулма пултарать тенӗ. Тӗслӗхлӗ, ҫавӑн пекех питӗ хӑвна ху йӗркелесе, тытса, чӑмӑртаннӑ пек пулса ӗҫлемелле. Мӗншӗн тесессӗн ӑна артистсем питӗ туяҫҫӗ. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек пулмасассӑн, унталла та кунталла пулсан нимӗн те пулмасть. Ҫирӗп алӑра оркестр, ҫирӗп алӑра хор, ҫавӑн пекех музыка кӗвви те вӑл вара пурнӑҫа кӗрет. Сюжетра каланӑ пек, 70 ҫула ҫитсен ҫеҫ дирижер пулса ҫитме пулать пуль те-ха, анчах 70 ҫула ҫитсен ҫакӑн пек ҫӑра Мухтанмалли ҫӳҫ мӗнле дирижерӑн юлать-ши тесе шутлатӑп эпӗ. Телекуравҫӑсем те ҫак сюжет вӑхӑтӗнче шӑнкӑравлаҫҫӗ. Парик мар-ши ун теҫҫӗ. Ҫук, парик мар ӗнтӗ, калап-и-ха. Манӑн ҫав хамӑн ҫакӑн пек ҫӳҫсем пулнӑ май манӑн мамӑна аса илес килет, Елена Порфирьевна. Вот, ун мама чӑннипех те ҫав пек ҫӳҫ, мамӑн ҫав пекчӗ. Вӑл юлашки вӑхӑтра ҫав пек шуралса карӗ. Ну, ҫӳҫӗсем вара тисте ҫам пек кабан пек тетчӗҫ вара пирӗн ялта. Ну, елля сан мӗнле ҫӳҫсем-ха тетчӗҫ вара мана. Ҫӗлӗк тӑхӑнсан ҫӗлӗк тухса ӳкӗ. Ҫам пекрех, да, ҫам пек. Ҫам пек. Мӗнле кун пек лӑстӑр кӑна сулса яратӑр пуҫӑрпа. Вот йӑлт калап-ҫке сывлӑш хӑй кӗвӗленет. Оркестрсӑрах тейӗн. Телекуравҫӑсем тата шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Итлесе пӑхар-ха ыйту параҫҫӗ-и хальхинче сире. Алло, итлетпӗр сире. Калаҫӑр тӑрхашӑн. Алло, алло. А вы меня слышите? Да. А, Морис Николаевич, здравствуйте. Добрый С вами день. говорит Швейгерт Владимир Михайлович. Я ваш любитель, ценитель. Я на все концерты э, симфонической капеллы хожу. Значит, э, с таким энтузиазмом и, ну, так вы дирижируете. Я всегда смотрю и думаю, ну это вообще, он всю душу отдает вот этому делу. Значит, Морис Николаевич, у меня большая просьба. Года 3-4 назад было один раз исполнено произведение «Глинки, славься». И я вот хожу на концерт и думаю, когда же они снова включат ее в программу-то? И пока не было. У меня большая просьба, а нельзя ли ближайший концерт и «Славься»? Потому что настолько эта песня патриотичная, настолько музыка такая забойная, настолько это. Я помню, зал встал, 20 минут аплодировал тогда вашему произведению. И оркестра, и хора. Борис Николаевич. Спасибо Большая вам просьба. за вопрос. Спасибо, учтем. Спасибо. Спасибо. Пӗр сӑмахпа хуравларӑр ҫапла-и? Асра тытатӑр, малашне репертуара кӗртме тӑрӑшатӑр. Ҫапла, ҫам пек. Хальлӗхе ӗнтӗ ҫӗнӗ сезонта репертуара хатӗрлесех хунӑ ӗнтӗ. Е эсир ҫулталӑк тӑршшӗнче ӑна пуянлатса, анлӑлатса ҫӗнӗ хайлавсем кӗртсе пыратӑр. Чӑннипех те ҫавӑн пекех, Марина, тӗрӗс калатӑр. Мӗн тесессӗн задаль юдаль теҫҫӗ, чӑннипех те ҫавӑн пек. Халь эпир ҫавӑн пек тӗллев лартрӑмӑр хамӑр умра. Юлашки вӑхӑтра пурте ӗнтӗ илесшӗн, эп хам та туятӑп Бетховен симфонийӗсене. И оркестр та питӗ ҫав хайлавсене хӑйӗн репертуарне кӗртесшӗн. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек тӗллев мӗнпур симфони, Бетховен ҫырнӑ симфонисене вылясшӑн и халӑха паллаштарасшӑн. Унӑн тӑхӑр симфони, халӗ пӗрремӗш симфони вылянӑ. Халь ноябрь уйӑхӗнче пулать иккӗмӗш симфони, ре мажор тепӗр, ре мажор тепӗр. И ҫавӑн пекех ҫитетпӗр тӑххӑрмӗш симфони патне. Ку пӗрремӗш тӗллев. Ҫавӑн пекех эпӗ пӗрмаях калаҫатӑп чӑваш композиторӗсемпе, сӑмахран, Николай Казаковпа, вот Андрей Галкин, Юрий Григорьев. Каламалла ӗнтӗ, вот Юрий Григорьев халь вӑл хатӗрлерӗ ҫӗнӗ хайлав, пӗрремӗш симфония, си минор тетпӗр. Вӑл мана каларӗ, Борис Николаевич, ҫак симфоние сире хисеплесе ҫыртӑм терӗ. Халалласах. Халалласа ҫыртӑм терӗ. Вот, ҫавӑнпа та. Чӑваш композиторӗсемпе ӗҫлесси вӑл пирӗн тӗп вырӑнта тӑрать. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ вырӑс композиторӗсен хайлавӗсене мана пӗрмай хумхантарать Рахманинов творчестви, Петр Ильич Чайковский, уйрӑм хисепре тӑрать ҫавӑн пекех Мусоргский тата Римский-Корсаков. Каламалла ӗнтӗ вот ҫак Александр Николаевич тепӗр Скрябин хайлавӗсене никамах та вылямас. Мӗншӗн тесен вӑл урӑхли туйӑм, урӑхли сӑнар. Скрябин вӑл хӑйӗн музыкине питӗ хисеплесе ҫавӑн пек шухӑшланӑ. Вӑл каланӑ, все же, тенӗ вӑл, музыка способна переиначить мир. Вот, хӑйӗн хайлавӗсене вӑл ҫӳлти патшалӑха, сӑнарсене ҫавӑн пек шухӑшласа ҫавӑн пек ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та Скрябин мана питӗ хумхантарать. Ҫавӑн пекех те вӑл концерт программинче пачах янрамасть. Вӑл, ну, калатпӑр ӗнтӗ, Шуберта мӗнле вылямалла мар. Чӑннипех витӗ мӗнле вӗт тӗлӗнмелле ҫырнӑ он, он мелодисем, чуна пырса тивет. Даже Австрия император Франц Иосиф II ҫын пек каланӑ. Ҫак композитора ҫакӑн пек маттур кӗвӗшӗн эпна ҫур патшалӑха уйӑрса пама хатӗр тенӗ. Борис вот. Николаевич, да. чӑваш капеллӑсӑрах ӗнтӗ тӗнче классикине, вырӑс классикине вылякан нумай пирӗнсӗрех. Пирӗн тӗп тӗллев чӑваш хайлавӗсене чӑваш итлекенӗ патне, ну, республика итлекенӗ патне ҫитересси тесе шутласа пурӑнаттӑм-ха ӗнтӗ. Ҫапах та енчен те эсир, сирӗн оркестр ҫав тӗнче классикине репертуара кӗртмесен, эсир мӗнле калама пӗлем те аллӑра туптаймастӑрах пуль, аталанаймастӑр пуль. Вот ҫавӑншӑн кӗртетре эсир ӑна? Питӗ тӗрӗс сӑмах сирӗн. Е, е хӑй вӑхӑтӗнче Орлов шывҫӑм тапхӑрӗнче, сӑмахран, пирӗн композиторсем ытларах пулнӑ, ытларах чӑвашларах ҫырнӑ. Халь вӗсем темле симфони валли ятарласа Юрий Григорьев асӑнтӑр-ха, ун пеккисем сахалрах-ши? Ҫав пек питӗ тӗрӗс, потому мӗншӗн тесессӗн хӑй вӑхӑтӗнче калаҫҫӗ ӗнтӗ, ҫапларах калаҫҫӗ. Есть кому играть, есть кому петь. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн симфони оркестрӗ пулман. 1958 ҫултанпа пулнӑ вӑл, вара ӑна куҫарнӑ музыка театрне куҫарнӑ. Эпир вара 42 ҫул симфони оркестрӗсӗр пулнӑ. А ҫавӑнпа та чӑваш композиторӗсем ҫав хайлавсене вӗсем ытлашши пӑхман та, наверное, пӑхман, мӗншӗн тесессӗн, ну, композитор ҫырнӑ симфони, концерт ҫырнӑ оркестр валли кам вылять? Вылямас. Вӑл выртать, кӗнеке пек япала полк ҫинче выртать. Тепӗр енчен, кам вылять, унсӑр пуҫне кам итлет. Ҫапла. Тата куракана хатӗрлемелле-ҫке-ха, ӳстермелле пӗрле. Орлов шучӗ мӗншӗн, мӗншӗн тесессӗн хӑй вӑхӑтӗнче и Петр Иванович Федоров та симфони оркестрӗ был театрта кӑна пулнӑ, ун хӑйӗн тӗллевӗ. Опера спектаклӗсем, балет спектаклӗсем, анчах та уйрӑм мӗнпур композитор хӑйсен пултарулӑхне вӗсем янӑ, им хор творчествине янӑ. Ҫавӑнпа та калатпӑр ӗнтӗ тем тата вӗт-ха пирӗн Чӑваш Республики вӑл питӗ хор енчен ӑсталӑх композиторсем пулнӑ. Аса илетпӗр, Федор Павловӑн пӗрремӗш кӑна, пӗртен пӗр кӑна вӑл он мӗн симфони фантазии Сарнайпа пална тетпӗр. Степан Максимовӑн Мускав консерваторине пӗтернӗ вӑхӑтра вӑл ҫырнӑ чӑваш увертюрине. Эпир ӑна вылянӑ концертсенче. Сарнай палная вылятпӑр, вылятпӑр. Анчах та вот халь ҫӗнӗ тапхӑрта темелле ӗнтӗ. Чӑваш композиторсен уйрӑмах эп на палӑртасшӑн ҫемьеге, уйрӑмах. Вӗсемпе те эпӗ пуплетӗп теҫ чӑвашсем, калаҫатӑп, сӳтсе яваппӑр. Эсир те ҫав симфони оркестрӗпе хор валли ҫырӑр-ха те произведенисем. Халь ведь-ха оркестр та пур. Ӑна ҫав енне сирӗн пӑхмалла тесе ҫавӑн пек шухӑшсем пӗрмаях эпир пӗр-пӗринпе сӳтсе яватпӑр, калаҫатпӑр. Ҫавӑн пек ман хайлав, ҫак хурав ҫак ыйту ҫине. Хор тенӗрен ӗнтӗ пирӗн хор вӑл чӑнах та хӑй вӑхӑтӗнче самай аван аталанса кайрӗ. Ӑҫта кӑна ҫитмен пуль эсир, ӑҫта кӑна янраттарман пуль чӑваш юррине. Ҫавӑн пек. Республика тулашӗнче те инҫе, тата инҫетерех те. Асилетпӗр, Беларуси тетпӗр, Дагестан тетпӗр, Мускав. Мускавра пир кӑҫта кӑна хӑйӗн чӑваш хорӗ хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартман. Кӑҫта кӑна. Мускав консерваторин пысӑк залӗнче эпир Андрей Яковлевич Шпайн симфонине вылярӑмӑр. Пирӗнпе пӗрле Мари капелли пӗрле юрларӗ. Вот ҫавӑн пекех эпир вот, Мускав консерваторин пысӑк залне лекесси вӑл ҫӑмӑл япала мар. Паллах. Вот, ҫавӑнпа та унта. унталла кунталла ҫапкаланса ҫӳрекен коллективсем унта чӗнмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ Мускав тепӗр, унтан Санкт-Петербург, калатпӑр ӗнтӗ, Санкт-Петербург, Хусан, Уфа, Йошкар-Ола, Чулхула тетпӗр, нумай Саранск, Уфа, нумай хуласенче ҫемек пулнӑ. Калап-ха ҫав калап географи пирӗн питӗ ҫав енчен нумайлӑх енчен палӑртса тӑрать ӗнтӗ. Енчен те пӗр вырӑнта чарӑнса тӑрсассӑн хӑвӑн пултарулӑхна утӑмсерен ӗнентерсе пыраймастӑн. Ҫам пек. Вӑл вӗт-ха музыка Ҫапла. вӑл куллен туптамалли ӳнер. Ҫам пек. Вот эсир питӗ тӗрӗс каларӑр. Мӗншӗн хатӗрленӗ эсир вот ҫав классикӑллӑ произведенисене уйрӑм вырӑна хуратӑр? Чӑннипех те. Енчен те ҫав классикӑллӑ произведение вылямасассӑн, хамӑр репертуарта вӑл пулмасассӑн, пирӗн пултарулӑх кунран-кун чакса пыма пултарать. Мӗншӗн тесессӗн ҫав классиксем калатпӑр, Гайден, Моцарт, Бетховен, пирӗн Чайковский, Рахманинов, Римский-Корск ҫырнӑ халявсене вылямасассӑн эпир сӳнсе ларма май, май пӗр, пӗртек пултаратпӑр. Мӗншӗн тесен тӗпрен илсессӗн вӑл, вӑл калав, вӑл, вӑл кашни творчество коллективӗн вӑл никӗсӗ. Никӗс пулмасассӑн пулать пирӗн аялла анса каясси кӑна. Ҫампа. Ҫурчӗ ҫирӗп пулмасть. Пулмас. Паҫӑрах асӑрхарӑм-ха ӗнтӗ, каларӑм та, эсир вӗренме юратакан ҫын. Халь те куратӑп, ман умра питӗ хавхаланчӑк, туйӑмлӑ, тӗлӗнмелле энергетикӑллӑ ҫын ларать. Миҫе ҫултине тӳрех манса каятӑн. Ӑна эпир мар, хӑвӑр та манса каятӑр пуль, ҫавӑн пек туйӑнать мана. Эсир камран-камран вӗреннӗ? Чи малтанхи ман педагог ман пулнӑ дирижированипе калатпӑр ӗнтӗ ертсе пырас хора ертсе пырас енпе Петр Григорьевич Федоров пулнӑ. Ҫавӑн пекех малашне те институтра вӗрентӗм музыка факультетӗнче Петр Григорьевич Федоров панчӗ. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек пирӗн ҫавӑн пек сӑмах пулчӗ, вӑл мала калать. Морис тет, енчен те илсессӗн тет, консерваторине вӗренме каймалли вӗт тет. Ҫав ҫамрӑк сӑмах каланӑ пирки эпир карӑмӑр Чулхулана, унта вара эпӗ унта вӗрентӗм консерваторинче, ман педагог пулнӑ профессор Артемий Александрович Лебединский. Каламалла ӗнтӗ ман хӗрача та Наталья, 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 вӑл Артемий Александрович Лебединский патӗнче вӗренсе тухнӑ Чулхулара. Вара ҫав 2001 ҫултанпа симфони оркестрӗ йӗркеленсе майпа эпӗ туйрӑм, вӗренӳ малалла пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн симфони оркестрӗпе килӗшӳллӗ пулмашкӑн вӗренӳ шая ҫитмест пуль тесе шутларӑм та хор дирижерӗ вӑл пӗр енне, оперӑпа симфони оркестрӗ вӑл тепӗр енне. Ҫавӑнпа та вара эп Хусана карӑм, унта вӗрентӗм вара Раҫҫей Федерацийӗн, Казахстан тата Тутар Республикин халӑх артисчӗ панче, вот каларӑм ӗнтӗ, Фуат Шакирович Мансуров панче. Унсӑр пуҫне эсир кампа пӗрле юнашар ӗҫленӗ пуринчен те вӗреннӗн туйӑнать. Чӑннипех ҫавӑн пек. Мана питӗ нумай нумай пулӑшрӗ ҫак Андрей Яковлевич Эшпайпа нумай ҫул ӗҫлени. Андрей Яковлевич Эшпай юлашкинчен вӑл вара пире хӑйӗн хайлавӗсене пӗрремӗш хут вылямашкӑн Мускавра пире шанса паратчӗ. Ҫав эпир калатпӑр ӗнтӗ Московскую осень те кӗрхи Мускав кӗре те пӗр ӗнтӗ фестивалӗнче пӗрмай пире вылярӑмӑр. Чӑннипех те ҫавӑн пек вара вот ҫак Хусан консерваторийӗн ректорӗ профессор органист Рубин Абдулин, ҫавӑн пекех сӗрме купӑспа питӗ ӑста калакан сӗрме купӑсҫӑ вӑл пулать пирӗн Михаил Ханонович Гантфорг, Бандурианский Александр Зинович, вӑл Мускав консерваторийӗн профессорӗ. Ҫавӑн пек Александр Владимирович Чайковский, вӑл Мускав консерваторийӗн профессорӗ. Ҫавӑн пекех Олег Галах, вӑл Мускав консерват... Мускаври консерваторинчи педагог, педагог пулса ӗҫлет, ҫавӑн пекех Мускав консерваторийӗн композиторсен ертӳҫи. Вот ҫавсемпе ман пӗрле пулни, пӗрле явӑҫни те пӗр ӗнтӗ, лайӑх сӑмахпа калан, явӑҫни теҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫавӑнпа та вӑл мана питӗ пулӑшать, мана хама вӑл тата уйрӑм парать туйӑм, калатпӑр ӗнтӗ, вот энергия вселяется в душу от этих людей. Вара эсир каллех Мусоргский пек ҫӗнӗ ҫырансем патне тесе кӑна пурӑнатӑр. Ҫавӑн пек кӑна, Марина, ҫавӑн пек кӑна. Халь ӗнтӗ эп сире чи пӗлтерӗшлӗ тесе шутлап-ха ку ыйтӑва, чи пӗлтерӗшлӗ ыйту парасшӑн. Эсир нумай вӗреннӗ. Кама вӗрентсе хӑваратӑр хыҫҫӑн? Ку кашни пултарулӑх ҫынни умӗнче тӑракан питӗ пысӑк яваплӑх тесе шутлатӑп. Ҫавӑн пекех чӑннипех те педагогика вӑл кашни творчество ҫыннишӗн питӗ хисеплӗ япала пулса тӑмалла. Мӗншӗн тесессӗн кам педагогика енпе ӗҫлемест, вӑл каялла чакса пама пултарать. Мӗншӗн тесессӗн вуламалла, вуламалла, хӑвна ху наука енӗпе хистемелле. Ҫавӑнпа та вот эпӗ уже вуникӗ ҫул ӗҫлетӗп декан пулса, факультет искусство факультетӗнче декан Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Чӑваш патшалӑх Ульянов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх университетӗнче студентсене хатӗрлетпӗр. Ну каламалла ӗнтӗ, студентсем пулаҫҫӗ нумай, ну анчах та ҫав нумай нумайсенчен нумай студентсенчен ведь вӑл пӗр-иккӗ кӑна, виҫҫӗ кӑна тепӗр ӗнтӗ питӗ сумлӑ та талантлӑ ҫам пек Михаил пирӗн калапӑр ҫут ҫанталӑк ҫам пек пӗрнелет пире. Вот, Пур ун пеккисем халь. Ун пеккисем ман, ман каламалла ӗнтӗ вот Наталья Иванова. Халь ман пӗрле ӗҫлетпӗр факультетра искусственнӑ Наталья Иванова. Сирӗн вӗренекен. Ман, ман, ман панче магистратура пӗтерчӗ. Оперӑпа симфони оркестрне ертсе пырас пирки. Ман хӗрача, вот Наталья Яклашкина тоже магистратура пӗтерчӗ, оперӑпа симфони оркестрне йӗркелес пирки. Халь тата вот халь тӗлӗнмелле япала вот пулса тухать. Халь пирӗн Шупашкарти хула, хула вӗрсе каламалли инструментсен руководителӗ ман патне пычӗ те калать, Марис калаҫ ман сирӗн патне вӗренес килет тет, дирижирӗнпе тет. Вот, Петр, Володя Петров. Я говорю, тархасшӑн теп. Вот, ҫавӑн пекех тата ман студентка ман патӗнче вӗренсе пӗтерчӗ хӑй вӑйӗнче. Халӗ Америкӑра ӗҫлет, Елена Отмахова тепӗр. Америкӑра вот хорпа мӗн тӑвать ӗнтӗ, хор ертсе пырать. Марис Николаевич, ман Наталья пирки, Наталья Марисовна пирки тӗплӗнрех калаҫас килет, кӑларӑм вӗҫленсе кайиччен. Сирӗн вӑл хӑвӑрӑн хӗр, ҫемьере эсир сахал пулайнӑ пуль. Пӗрмай ӗҫре, таҫта та ӗлкӗретӗр, каҫсерен концертсем. Ҫавӑн пек. Вӑл ӗнтӗ килте, амӑш ҫумӗнче вӑрттӑн ӗмӗтленсе пурӑннӑ пулать-и-ха пӗчӗкренех, атте пек пуласчӗ тесе. Калас калап вӑл пӗчӗккӗ чухне виҫҫӗре тӑваттӑра вот питӗ юрлама юрататчӗ. Хальхи хальхи пек астӑватӑп. Астӑватӑп, солнечный круг юрлатчӗ те юлашкинчен оркестр кӑтартнӑ пек юлашкинчен ҫамрӑк тӑватчӗ. Та-ри-ра-ра, ти-ра-ра тетчӗ вара. Тара тетчӗ. Ҫав вӑхӑтрах виҫҫӗре вӑл тара тетчӗ. Вот ҫав симфони оркестрӗ трубасем каланӑ пек ӗнтӗ. Чӑннипех те вӑл хӑйне евӗрлӗ ун пултарулӑхӗ пур тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та ун хӑйӗн шухӑш-туйӑмӗ чӑннипех те вӑл калап ӗнтӗ вот Шупашкар музыка училищинче директор пулса ӗҫленӗ вӑхӑтра каларӗ мана, папа, ку ӗҫ ман мана килӗшет, анчах та ман дирижер, дирижер пулас килет терӗ. Ҫавӑнпа та вот вара халь пӗрле ӗҫлетпӗр, симфони оркестрӗнче дирижер пулса ӗҫлетпӗр. Ҫакӑ ӗнтӗ вӑл ашшӗшӗн пысӑк савӑнӑҫ пуль, телей пуль. Чӑннипех те, мана хӑй вӑхӑтӗнче Петр Степанович Краснов май калатчӗ, культура министрӗ пулнӑ вӑхӑтра халь те калатчӗ. Так, Марис, назови, пожалуйста, у тебя кто предложение твое будет? Ты думаешь об этом или нет? Петр Степанович, чӑннипех шутлатӑп теп, шутлатӑп теп. Вот пурнӑҫ вӑл хӑйпе хӑй ҫавӑн пек илсе ҫитерет. Тепӗр ҫавӑн пек лайӑх ҫыран патне те пӗрӗнте, кӗтмен ҫӗртен те пулать хӑш-пӗр чухне. Эпӗ халь питӗ савӑнӑҫлӑ, хаваслӑ, мӗншӗн тесессӗн манпа халь пӗрле ӗҫлет Наталья Яклашкина, хама хам эпӗ туятӑп питӗ йӗркеллӗ темелле. Аван ҫакӑ пулин те вӑл ашшӗ-амӑшӗн телейӗ. Ҫапла. Ачисем вӗсен ҫулне суйласа илни. Эппин, вӑл килтисемшӗн лайӑх, ырӑ тӗслӗх пулса тӑнине тепӗр хут ҫирӗплетет те. Ҫаплик, ҫавӑн пек. Халӗ ман телеграфҫӑсемпе сывпуллашса вӗсене ырлӑх-сывлӑх сунас килет. Борис Николаевич, вӑхӑт тупса пирӗн пата килнӗшӗн тавтапуҫ сире. Телеграфҫӑсем тавах пирӗнпе пулнӑшӑн нумай шӑнкӑравне эфира кӑларса итлеймерӗмӗр, каҫару ыйтатпӑр, ӗлкӗреймерӗмӗр. Малашне те шӑнкӑравлӑр, сыв пулӑр, вӑй патӑр сире. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ.